Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Amma ba'd. Yang saya muliakan tuan-puan hadirin akak semua yang hadir pada majlis mengaji ini, alhamdulillah kita semua dalam keadaan sihat walafiat. Tanpa suatu halangan kita boleh menyambung pengajian kita Al-Quran beserta tajwid dah pun siap selesai. Kemudian kita sambung pengajian hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang keutamaan atau kelebihan membaca Al-Quran atau kelebihan ayat-ayat Al-Quran. Ya, kita sambung hadis berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. An Uqbah bin Amir radhiyallahu an qala baina ana asiru ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bainal jufati wal abwa idza wasiyatna rihun wa zulmatun syadidah faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yata'awwadu a'udzu birabbil falaq wa a'udzu birabbin nas wa huwa yaqul ya Uqbah ta'awwadz bihima fama ta'awwada muta'awwidun bimislihima qala wa sami'tuhu ya ummuna bihima fis shalah rawahu Abu Dawud. Hadis riwayat Imam Abu Dawud. Hadis ini agak panjang sedikit tapi sangat penting. Yaitu maksud hadis ini bahwa Sayyidina Uqbah bin Amir radhiyallahu an telah berkata bahwa Rasulullah SAW telah bersabda, saya bersama Rasulullah SAW sedang berjalan dalam satu safar antara Jufah dan Abwa. Beliau berjalan-jalan dengan Rasulullah antara safar antara Jufah dan Abwa. Jufah Abwa ini apa nanti kita terangkan. Tiba-tiba ada ribut yang kuat, ada angin kuat. Ini maksudnya kalau kita dekat rumah dekat perjalanan ada angin ribut yang kuat dan keadaan yang sangat gelap menyelubungi kami. Baginda sallallahu alaihi wasallam pun mula meminta perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala dengan membaca surah Al-Mu'awwidzatain. Surah apa? Al-Mu'awwidzatain. Oke, Al-Mu'awwidzatain ini apa? Yaitu surah Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Nah, dua surah ini namanya Al-Mu'awwidzatain. Jadi ini ceritanya. Nah, kita sambung hadis berikutnya. Makna dia dulu baru kita terangkan. Terus baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, wahai Uqbah, mintalah perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala dengan membaca dua surah ini. Tidak ada siapa yang mendapat perlindungan dengan perantaraan benda-benda lain lebih daripada perlindungan yang didapati melalui kedua surah ini. Yakni tidak ada doa untuk meminta perlindungan yang lebih mustajab di sisi Allah Subhanahu wa taala daripada kedua-dua surah ini. Bahwa kedua-dua surah ini tidak ada tolak bandingnya, tak ada bandingannya dalam memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus Sayyidina Uqbah radhiyallahu anhu berkata, saya mendengar Rasulullah SAW membaca kedua-dua surah ini semasa mengimami kami dalam sholat. Jadi riwayat Imam Abu Dawud. Keterangannya Jufah dan Abwa ini apa tadi ya? Dia berjalan dengan Rasulullah. Antara Jufah dan Abwa ini nama dua tempat yang terkenal, yang masyhur dalam perjalanan antara Mekah dan Madinah. Oke, dia tempat lah, nama tempat. Jadi ceritanya Sayyidina Uqbah bin Amir ini berjalan-jalan dengan Rasulullah, safar atau perjalanan antara Jufah dan Abwa, nama tempat lah. Kemudian di tengah-tengah perjalanan ini terjadi angin ribut kuat. Dulu padang pasir. Lalunya kalau angin ribut kuat, pasir itu boleh naik macam-macam ke mata ke pakaian. Padang pasir. Namanya di sini pun boleh kalau ada ribut angin kuat
apa nak kita buat, lepas tu gelap gulita, macam nak hujan tapi angin tu ribut kuat, maka seperti Rasulullah SAW bersabda atau Rasulullah amalkan, kita baca surah Qul a'udzu birabbin nas dan Qul a'udzu birabbil falaq. Itu amalan Rasulullah. Sebab apa? Tak ada bandingannya kalau untuk minta perlindungan dengan Allah dibanding dua surah ini. Maknanya surah, namanya doa-doa yang lain ini tak ada bandingannya kalau kita nak minta perlindungan dari mara bahaya selain daripada dua surah ini ya. Semuanya kalah lah surah-surah yang lain ya. Maknanya yang ampuh kalau kita nak minta perlindungan dari mara bahaya seperti kat sini angin ribut kuat atau mara bahaya apa saja, bacalah dua surah Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas seperti yang Rasulullah ajarkan. Dan Rasulullah pun sholat selalu seringlah Rasulullah sholat pun membaca Qul a'udzu birabbil nas dan Qul a'udzu birabbil falaq dalam sholat Rasulullah. Paham? Oke. Kalau paham, kita sambung satu hadis lagi ya. Oke, paham ya nih ya? Ini dapat ijazah dari Rasulullah. Kalau ada mara bahaya, kita suruh baca dua doa ini. Oke, terus. Bismillahirrahmanirrahim. An-Nawas ibni Sam'an al-Kilabi radhiyallahu anhu yaqul sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul yu'ta bil Qur'an yaumal qiyamah wa alihi alladziina kanu ya'maluna bihi taqaddumu suratul Baqarah wa alu Imrana. Al hadis rawahu Muslim. Hadis riwayat Imam Muslim dalam bab fadlu qiraatul Qur'an, tentang keutamaan membaca Al-Qur'an. Maksud dari sini bahwa Sayyidina Nawas bin Sam'an Kilabi, nama orang, radhiyallahu anhu berkata, saya telah mendengar Nabi Muhammad SAW telah bersabda, pada hari kiamat Al-Quran dan ahlinya ini apa? Yaitu orang-orang yang beramal dengan Al-Quran. Jadi dalam Al-Quran ini apa? Kenapa boleh beramal? Al-Quran ini tuntunan hidup kita. Maksudnya nih, kalau nak macam nih diajar macam ini caranya dengan Al-Quran, nak sholat, nak apa saja dalam kehidupan semua, itu ada ajaran dalam Al-Quran. Jadi sesiapa yang beramal dengan isi Al-Quran, oke, paham ya? Terus akan didatangkan surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran akan mendahului mereka. Oke, kita ulang lagi, bahwa Sayyidina Nawas bin Sam'an Kilabi radhiyallahu anhu berkata, saya telah mendengar Nabi SAW bersabda, pada hari kiamat Al-Quran dan ahlinya, orang-orang yang mengamalkan Al-Quran, akan didatangkan surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran akan mendahului mereka. Riwayat Imam Muslim. Maknanya surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran ini pun boleh memberi pertolongan atau syafaat pada orang yang beramal dengan isi-isi Al-Quran. Paham nih ya? Dia akan menyelamatkan semua ahli-ahli Al-Quran yang beramal dengan isinya Al-Quran. Terutama kalau kita nak terhindar dari siksa kubur, baca apa? Surah Al-Mulk atau Tabarak, boleh melindungi kita daripada siksa kubur. Nanti surah Al-Mulk ini menjelma menjadi macam nur atau macam makhluk. Dia boleh menolong siapa yang membaca surah Al-Mulk, terutama yang hatinya ada surah Al-Mulk, yang hafal terutama. Kalau boleh hafal ini sampai kita bawa mati dia simpan kat dalam hati. Maka dia boleh tolong kita. Tapi kalau tak hafal pun, baca tiap malam pun, insya Allah boleh juga memberi syafaat atau pertolongan pada kita daripada siksa-siksa malaikat, sebab kita banyak dosa. Faham? Oke, kalau paham, ada apa-apa soalan? Ya, maka oke. Bagaimanakah untuk mendapatkan anak yang soleh? Oke, soalan yang cantik. Jadi yang bertanya banyak pahala. Sebab apa? Menyebabkan yang lain dapat mengetahuinya. Oke. Jadi apakah tips-tips atau cara-cara nak mendapatkan anak yang soleh atau soleha? Jadi tips-tips ini
cuma dibagilah. Maksudnya nih terutama ada juga doa antara suami istri ketika nak berhubungan badan. Ada doa yang diajarkan dalam kitab-kitab. Doanya yaitu doa ketika nak berhubungan suami istri pun ada doa. Itulah Islam nih hebat. Nak pergi tandas, nak buang air pun diajarkan doa. Nak makan pun ada doanya. Nak berhubungan suami istri pun ada doa, semuanya ada adabnya. Yaitu doanya, doa ketika nak berhubungan antara suami istri, dua-dua kalau boleh baca doanya. Mana suami baca, istri pun baca. Jadi ini akak-akak yang belum kawin, nanti suatu saat nak kawin juga. Ya. Jadi hafalkan ini. Kalau suami tak hafal, bagi tulis kat kertas, bang kalau nak ini baca nih juga bang, saya pun dah hafal, abang baca. Sama-sama baca supaya dibagi anak yang soleh-soleha. Oke, doanya Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibnas syaiton wa jannibis syaitona ma rozaqtana. Ulang sekali lagi. Allahumma jannibnas syaiton wa jannibis syaitona ma rozaqtana. Ini artinya ya Allah, jauhkanlah kita atau kami daripada gangguan setan atau bujuk rayu setan, dan jauhkanlah anak keturunan kami daripada gangguan setan atau bujuk rayu syaitan. Itu kita berdoa itu ketika nak berhubungan suami istri, dua-dua kalau boleh baca. Lagi kalau nak afdal lagi, sebelum hubungan tu solat sunnah dulu, solat sunnah hajat, memohon pada Allah, ya Allah berilah saya anak yang soleh solehah, macam itu. Solat 2 rakaat itu terbaik. Kalau tak solat pun baca doa tadi. Habis. Terus amalan berikutnya apa? Amalan berikutnya baca doa-doa sesuai yang ada dalam Al-Quran, supaya kita mendapatkan keturunan-keturunan yang baik, soleh-solehah. Antara lain, Allahumma hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Terus Allahumma ij'alna Rabbi habli minas solihin. Ini dalam Al-Quran boleh diamalkan. Rabbi habli minas solihin, Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbi habli min ladunka dzurriyyah thayyibah innaka sami'ud du'a. Banyak doa-doa itu dibaca semua. Itu tujuannya supaya mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah warahmah, dan mendapatkan anak-anak yang soleh soleha. Itu ikhtiar. Lepas itu kalau hasilnya terpulang Allah lah. Ya. Nanti kita ikhtiar, usaha. Lepas itu hasilnya terpulang, terserah pada Allah yang menentukannya. Semua karena ada usaha. Lepas itu bertawakal pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham? Ya. Lagi apa soalan ke? Tak ada? Ada lagi satu soalan. Ya. Sekarang macam ni lah. Tentang binatang peliharaan. Ya, okey. Jadi sekarang ni saya contoh. Saya Ya. ada harta benda, saya Okey. dibela anjing. Okey. Dibolehkan saya bela anjing itu. Oh, okey. Okey, soalan yang cantik. Jadi ini orang Islam lah pertanyaannya lah. Ya. Bukan ayah saja, semua orang lah, untuk orang Islam lah. Dibolehkan atau tak bolehkan? Okey. Apakah hukumnya membela atau memelihara seekor anjing bagi seorang muslim? Ya. Orang Islam memelihara anjing ini boleh ke tak boleh? Untuk jagaan harta benda. Okey, cantik lah. Tujuannya untuk jaga harta benda. Ya. Okey, jadi ulama telah berpendapat nanti menjaga pula, memelihara anjing ini hukumnya diperbolehkan atau harus diperbolehkan dengan syarat. Jangan ditaruh dekat halaman rumah. Nanti khawatir masuk dalam rumah semua. Menajis. Kalau contohnya yang diperbolehkan, taruh jauh untuk menjaga kebun kita. Supaya pencuri atau babi yang mencuri tak boleh ambil apa-apa buah-buahan atau apa,
Sebab kita tak mungkin nak jaga kebun 1 hari penuh kat situ, jaga durian ke apa contoh lah kan. Kalau ada anjing tu aman sikit, orang pun takut dia teriak-teriak. Jadi walaupun orang Islam diperbolehkan, tapi tak boleh dibawa masuk rumah, ditaruh depan halaman rumah, nanti pergi rumah-rumah orang pula. Itu tak boleh, faham? Kalau taruh kebun, mungkin pergi pondok rumah sikit, kita mungkin nak jaga kat situ, boleh, tapi jangan dekat rumah-rumah sini, Contohnya kalau di belakang rumah ni boleh Ya. tak boleh, jauh pada rumah lah. Tak ada masalah. Yang penting usahakan jangan sampai dia menghampiri rumah kita. Ya. Apa nanti kalau dia najis dia punya kaki, semua kesan-kesan dia najis mula itu nak sucikan susah juga. Ya. Pijakan dia kalau basah. Contoh kakinya basah kan? Ya, ya. Semua lantai tu jadi najis semua lantai semua, kena sucikan susah. Leceh kan? Paham? Bermaksud kata dibolehkan. Hukumnya boleh, Ya. tapi tak boleh taruh dekat rumah. Ya. Di rumah tak boleh. Taruh kebun untuk keamanan boleh, tapi kena jaga juga, kena pergi makan minum lah. Ya, Wajib ya, lah kan? ya, ya, ya. Paham? Ya, faham. Oke, apa lagi soalan? Cukup? Tak ada lah. Oke, cukup ya. Ya. Minta maaf kalau terkasar bahasa, tersalah cakap. Yang betul semuanya dari Allah, silap salah dari kejahilan saya mohon dimaafkan. Jumpa lagi esok kalau tidak ada halangan insyaallah. Bila taufiq wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.